Kangerlussuarmiut ernumapput. Mittarfissuartummi atuunera siunissaqanngilaq. Nuummi mittarfissualiorniarluni pilersaarutit Naalakkersuisut ingerlatiinnarpaat. Matuppallu nunaqarfik suliffissaaleqiffiunngivissoq allanngorluinnassaaq. Inupparpassuit suliffissaaruttussaapput. Sisamanngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Allarluinnarmik aallarniuteqassaagut. Pituffimmi sullissinissamut isumaqatigiissut danskit kalaallillu suliffeqarfiinut utertinneqassaaq. Folketingimi ilaasortat amerlanerussuteqarluartut tamanna ullumi akuersissutigaat. Folketingimi ilaasortat danskit naalakkersuisui ima kaammattuuteqarfigaat. Suliffeqarfik sullissisussaq danskinit kalaallinillu pigineqassaaq. Sakkutooqarfimmi Kalaallit Nunaaneersunik ilinniartoqarnissaa, suliffissaqartitsinissaa, akileraarutinillu isertitaqarnissaa sulissutigineqassasoq. Piumasaqaatit aalajangiinermilu tunngaviit siunissamut qularnaarneqarnissaat. Siunnersuullu Folketingimi ullumi taasissutigineqarmat Dansk Folkepartimeersut kisimi taasinngillat naak sinneri akuersisut. Dansk Folkepartimeersummi sukannernerusumik siunnersuuteqaraluaramik. Suliaq Folketingimi ippassaq eqqartorneqarmat danskit naalakkersuisui isornartorsiorneqangaatsiarput. Maannali qatsuumismavoq partiimmi tamakkingajallutik siunnersuut akuersissutigaat. Danskit nunanut allanut ministeria tassa neriorsuuteqarpoq. Una taasissutigineqartoq aammalu Pituffimmi kiffartuussinissamut isumaqatigiissummut tunngassuteqartoq. Maannakkut kiisami politikkikkut qaffasissumik inissisimasut akornanni oqaloqatigiissutigineqarsinnaanngorpoq. Aamma udenrigsministerip tassa taanna pisussaaffigivaa taamaaliortariaqarpoq. Dansk Folkepartimeersut taamaallaat taasinngitsoorput. Taakkumi siunnersuutigaat suliffeqarfik akuersisartussaq Danmarkimeersuussasoq. Taamaalilluni suliffeqarfiup naalagaaffeqatigiiffimmeersup sullissisartuunissaa qulakkeerneqassammat. Skulle aldrig have indladt sig på det her. Det er en kontrakt, Unami suliaq aallartinneqarsimasinnaasariaqanngikkaluarpoq, ukiunimi 52-ini tamanit iluarisimaarneqarpoq. Isumaqatigiissut maanna Amerikamiut suliffeqarfiutaanniit tiguneqarpoq. Taakkua suliffeqarfitsik Danmarkimi adressilinnarpaat. Tamannalu ilaatigut Greenland Constructorsimiit naammagittaalliutigineqarpoq. Nu skal vi vide, hvad der sker i klagesagen. Naammagittaalliutip qanoq inerneqarnera takoqqaassavarput. Akuliunniarumami Danmarkip Kalaallit Nunaataluunniit soqutigisaat aallussinnaanngilakka. Ippassaq Qanoruumi oqaatigigaluarparput sorsunnersuup nalaani 1950-ikkunni Pituffik 10.000-inik inoqarsimasoq. Taama inoqartiginera ilumoorpoq. 1950-ikkulli nalaani sorsunnersuaqanngilaq, taamaallaat sorsunneq nillertoq atuuppoq. Kukkunerput ajuusaarutigaarput. Kangerlussuarmiut ernumapput Naalakkersuisummi isumaqatigiissutaat malillugu mittarfeqarfittut siunissaa nalorninarpoq. Qaqortumi Tasiilamilu mittarfiliortoqassaaq, Ilulissani mittarfik tallineqassalluni, Nuummilu mittarfissualiortoqarnissaanut pilersaarutit ingerlatiinnarneqassapput. Maannalu nunatsinnilu mittarfissuit, tassa Kangerlussuaq Narsarsuarlu qanoq pineqassanersut annertunerusumik allaqqanngilaq. Mittarfissuartummi siunissaat kommunillu paaseqatigiissutigineqassasut isumaqatigiissummi allaqqavoq. Nunaqarfillu suliffissaaleqiffiunngitsoq allanngorluinnariaannaavoq, innuttaasut nunaqarfimminni siunissartik nalornisigaat ernumallutillu. Kangerlussuaq pisarnermisut ukiup imaalinerani issileruttorpoq. Innuttaasulli nunaqarfik pillugu siunissamut takorluugaat aamma nillertuinnaapput. Soorunalimi inuttut allatut ernumassutigivara, qamuunalu tupaallaatigisarlugu assut annertuumik. Nunaqarfimmi aqutsisut siulittaasuat aamma ernumavoq. Inuppassuit suliffissaaruttussaapput. Kangerlussuarmi mittarfeqarfittut matussagaluarpat nunaqarfik suliffissaaleqiffiunngivissoq allanngorluinnassaaq. Suliffipparpassuit mittarfeqarfiup imaattorneq pilersinnikuuai. Taamatullu namminersortutut ingerlaniartut aamma massakkumut piareersaassiortut aamma eqqorneqartussaapput annertuumik imaat mittarfik Kangerlussuarmi tuneqassagaluarpat. Mittarfimmi amerlasuut aqqusaaginnartagaat tassaaginnanngilaq mittarfeqarfik. Kangerlussuaq nuna nuannersuuvoq eqqissisimanartuullunilu. Taavalu nunataa alutornartorujussuullunilu. Assut qamuuna mamiasuutigisorujussuussavara nuutit taassagaluarutta. Nunaqarfinnillu matooraaneq oqaluttuaannanngoreermat tamanna innuttaasut saammarsaatigaat. Siunissamut neriuutigisaqaara manna mittarfittut matullugu Nuummut nuussappassuk, manna Kangerlussuaq avataaninngaanniit nunani allaninngaanniit attartorniarneqarumaartoq. Taamaalilluta aamma suliffissat allallu maani ingerlareersut atajuaannartikkuullugit. Siunissaq takutikkumaarpaa. Soorunalimi suliffissarinngikkuma maanngaanniit aallartareqassasunga allatut ajornartumik. Allamullu suliffissarsiortareqassallugu. Suliffeqarnanga inuusinnaanngilagut. Mittarfeqarfimmi sulisut kisimik ernumanngillat, aamma namminersortut aallartisaqqammisut ernumapput. Sam Grønvoldip nulianilu aasaq pisiniarfiutitaaminni pisiassat aaqqissuuterujoorpai. Siunissamili taama aaqqissuisassanerluni nalornisigaa. Det er da ret bekymrende. Assut ernumanarpoq. Namminersorluni aallartisarniaraluarluni ernumanarpoq. Så det er i hvert fald ikke, det er ret bekymrende, det er det. Sam Grønvoldikkut pisiniarfiutitaaminnik ineriartortitserusukkaluarput, nunaqarfilli mittarfeqarfissuartut atorunnaassappat tamanna piviusorsiunngilaq. Det vil i hvert fald ikke kunne svare sig for os at have en butik herinde i Kangerlussuaq mere. Det vil det ikke. Matussagaluarpat maani pisiniarfiuteqarnissaq illersorsinnaanngilaq. Aasamut sulisortaarniaraluarpugut siunissarli takoqqaartariaqarparput. Umiarsualivimmik neriorsorneqarpugut Sisimiunullu aqqusineq utaqqiinnarparput. Taamaalluni nuussutissarsiorneq maani siuarsinnaagaluarpoq pilerinarnerullunilu. Aammali ilaqutariiullutik illutaarusukkaluarput. Tamannali unitsiinnarsimavaat. Så vil I jo miste nogle penge. Illutaassagutta suli aningaasanik atuinerussaaq. Piumagaluarpugut nangiarnarpallaaqaarli. Ikke rigtigt. Selvom vi egentlig har meget lyst til det alligevel. Ilaqutariillu Grønvoldikkut Kangerlussuaq mittarfeqarfissuujunnaassappat pisiniarfiutertik matoriarlugu nuussapput. Den dag, hvor de drejer nøglen, så flytter vi til Danmark. Matuneqartussanngorpat Danmarkimut nuussaagut. Nuummi Ilulissanilu ilaquttatsinnut siunissaqanngilaq. Angallannermut naalakkersuisoq Knud Kristiansen. Ukunani ilanngutassiani takuvarput nunaqarfimmiut ernumapput. Ernumassutissaqarsoraagit? Naamik. Naalakkersuisuninngaanniit oqaatigisinnaavara Kangerlussuarmiut tamarmik ernumassutissaqanngillat. Tassa qanoq? Tassa naalakkersuisuni pilersaaruteqanngilagut Kangerlussuup matunissaanut. Eqqartornikuunngilarput. Kisiannili killormut pilersaaruteqarpugut Kangerlussuup aamma suli annertunerusumik pisariaqartinneqarnissaanut. Isumaqatigiissummi allaqqavoq kommunit suleqatigilluinnarlugit tamakku ingerlanneqassapput. Kangerlussuup mittarfia qaqugu-una matuneqarniartoq? Kangerlussuup mittarfia matuneqarnianngilaq, aamma pilersaarutigaarput kommunit maanna naapeqattaarlugit aallartilerpagut tassa naalakkersuisuninngaanniit una ukioq aallarteqqammivugut taamaammallu aamma kommunit oqaloqatigissagut ilaatigut aamma Qeqqata Kommunia aamma oqaloqatigissavara aamma Kangerlussuaq eqqarsaatigalugu kisianni tassa Kangerlussuarmiunit oqaatigissavara ernumassutissaqanngillat, namminersortut uani takusagut ingerlarsorniarlik, takornariaqarnikkut, umiarsualiveqarnikkut, inerisaaqqinniarpugut, taavalu aamma nunap pitsaatitaanik takorluugaqarnitsinni, anginigaqarnitsinni naalakkersuisuni aamma Kangerlussuaq ilaatigut aamma aallaavigivarput. Uani erseqqissaassiissavara Kangerlussuaq matuneqanngimmat. Kisiannili mittarfissuartut. Taava uku mittarfiit Narsarsuaq Kangerlussuarlu qaqugu pilersaarusiorneri saqqummiutissavisi avammut? Tassa suliaq maanna aallartipput ukua qineqqusaarnerup nalaani pinikuusut Qaqortoq, Tasiilaq, taavalu aamma Nuuk, Ilulissat taakku tallineqarnissaannut tunngasut 1199 meterinut. Taakkua suliaq aallartipput, Kisianni soorunami ullormiit ullormut naammassinavianngillat, neriuppunga siusinnerpaamik ukiamut saqqummiisinnaassalluta imaluunniit kingusinnerusukkut, kisianni tassa aallartipput taakkua aamma Kangerlussuarmut tunngasut aamma ilanngullugu Narsarsuarmut tunngasumik mittarfiata matuneqarnissaanut takorluugaqanngilagut, kisianni ineriartortitsinissamut pilersaaruteqarpugut. Kisianni imatut oqaasivigisinnaavarput Nuup mittarfitaarput takisuumik, Kangerlussuup mittarfia una aamma matuneqassooq? Naamik, Kangerlussuup mittarfia matuneqassanngilaq. Taamatut pilersaaruteqanngilagut. Kisianni annertunerusumik takornariaqarnikkut allatigullu aamma takorluuivugut, tassani aamma Kangerlussuaq annertuumik inissisimasussaavugut. Tassa Kangerlussuaq mittarfissuartut. Aap. Matuneqassooq immaqa mittarfittut mikisutut ingerlaannarluni. Mittarfissuartut matunneqarnissaannut pilersaaruteqanngilagut, kisianni ineriartortitsiniarpugut uani isumaqatigiissuterput inuussutissarsiorneq, takornariaqarneq, ilinniartitaaneq allallu eqqarsaatigalugit annertoorujussuarmik pilersaaruteqarpugut, taamaammallu taakkua naammassiniarneranni aamma Kangerlussuaq mittarfissuartut aamma annertuumik ilaavoq. Naatukullammi, qanoq pinartigisutut una isigivisi, sukkasuumik aalajangiisoqarnissaa qanoq ilissinnut pingaaruteqartigiva? Tassa pingaartorujussuuvoq, nunatsinni angallanneq tamaat eqqarsaatigissagutsigit pingaaruteqarpoq. Aaminngaanniit piumukarniarinik innuttaasut angallanneqarnerat isumannaatsumik piinnarnani, kisianni aamma piffissaq sivikinneq atorlugu apuuttoqarsinnaanera, taakku tamarmik ataqatigiittut isigalugu pilersaarutit aallartipparput aamma Kangerlussuaq mittarfissuartut eqqarsaatigalugu ingerlaannarnissaa. Angallannermut naalakkersuisoq Knud Kristiansen, qujanaq aggersinnaagavit. Qujan. Nuummiut, Kapisilimmiut Qeqertarsuatsiaarmiullu unnuaq ullaap tungaanut raatiup ikikkamikku nipeqanngitsoortippaat. Telemimi unnuaq innaallagiaarunnera pissutaalluni attaveqaat atorunnaaraluarpoq. Taamaalilluni raatiukkut aallakaatitsisoqarsinnaajunnaaraluarluni. Attaveqaatilli ullaaq manna arfineq pingasut qaangerlugit tanneq-marlunnut iluarsineqarput. Taamaalilluni KNR-i aallakaatitseqqilerpoq. Kommune Kujallermi borgmesteri Jørgen Wæver Johansen kiisalu Kommune Kujallermi kommunaldirektørimut tullersorti Frank Hedegaard Jørgensen inunnik isumaginninnermut pisortaasimasumik Mikkel Palmemit politiinut tunniunneqarput. Inunnik isumaginninnermut pisortaasimasoq Mikkel Palle ukiuni pingasuni Kommune Kujallermi atorfeqareerluni ukioq kingulleq soraarsitaanini pillugu politiinut suliassanngortitsivoq. Tamannalu politimestereqarfimmit uppernarsarneqarpoq. Politiinut tunniussisimaneq Kommune Kujallermi borgmesterimit Jørgen Wæver Johansenimik akuerineqarani isumaginninnermut pisortaasimasoq politiinut tunniussallugu aalajangiussimavaa. Soorunami uagutsinnut imaannaanngilaq ippassaani paaseriasaarlugu sunaaffa ukiup siulianili januaarimi politiinut tunniussimagaatigut. Taamatut piumasaarsorluni aammalu sallumik tunngaveqarluni inunnik allanik politiinut tunniussineq soorunami inerteqqutaavoq. Taamaammat uagut allamik periarfissaqanngilagut, kinaassuserput aammalu taamatut pineqarnerput salinneqartutullusooq issappat, taava uagut assinganik iliortariaqarpugut, tassalu inuk taanna pineqartoq salluliorlunilu politiinut unnerluussisimasoq, taanna uagut kukkusumik ilumuunngitsumillu unnerluussisimasutut politiinut tunniutissavarput. Tunniutereerpisi politiinut? Tassa ullumi tunniutissavarput, ajornaqaaq inuiaqatigiit piumasaarsortunik aammalu ajortitsiniartunik salluliorlutillu ingerlatsisunik aqunneqassanngilaq. Taamaammat eqqartuussiviit aqqutigalugit suliaq ingerlanneqartariaqassaaq. USA-p præsidentia Barack Obama ukiumoortumik ippassaani oqalugiaateqarluni Amerikami naalagaaffiit republikanereqarfiusut Idaho aamma Kansasi tikeraarpai. In America, as Akunnattumillu aningaasarsiallit saaffigineruai. So here's what middle class economics requires in this new economy. Aajuna akunnattumik aningaasarsialinnut piumasaqaat. Siullermik aningaasaqarnerup nikerartuunerani ilaqutariit sulisartukkut toqqissisimanerunissaannut ikiuinissaq. Tassa imaappoq paaqqinnittarfinnut, ilinniarfinnut, sulinngiffeqarnermi akissarsiaqarsinnaanermut, peqqinnissaqarfinnut utoqqalinersiutinillu akissaqarsinnaaqqullugit. Kongressimut pilersaarummik saqqummiussissaanga tamakkua apeqqutit akineqarsinnaaqqullugit. Sulisartukkut akilaarnikinnerulissapput, taamaalillunilu dollarsit tusindilikkaat ilaqutariit kaasarfiinnut utersinnaaniassammata. It might seem crazy what I'm about to say. Qannat tusaarnikuusarput, takusarnikuusarpullu Happy Pharrell Williamsimit atorneqartoq suli tusaamasaaneruleqqissaaq. Taassumami silap pissusaata allanngoriartornera pillugu akiuiniartoq Amerikamilu præsidentip tullersortigisimasaa Al Gore. Silap pissusaata allanngoriartornera akiorniarlugu suleqatigiilerput. Pharrellip nunavissuarni arfineq-marlunni tusarnaartissaqattaarnera Parisimi juunip 18-ianni aallartissaaq. Allaat Qalasersuaq Kujallermi tusarnaartitsissalluni. So, thank you guys very much. Well, thank you, Pharrell. Pharrell qujanaq. Siunertarlu anguniarlugu nipit milliardikkaasut ataatsimik nipilerlik, tassa silap pissusaata kiatsikkiartornera iliuuseqarfigitigu. Aqaguagunnguaq ukiut 15-issaat unnuk kulturisiortoqartussanngorpoq. Europami unnuk kulturisiorfiit isumassarsiorfigalugit siullermik Nuummiinnaq 2001-imi unnuk kulturisiortoqarpoq. Tamatuma kingorna nunatta sinneranut siaruaalluni. Unnuk kulturisiortarnerni nunatta atuagaateqarfia aallarnisaarsuuvoq ataqatigiissaarisuullunilu. Unnussiornerni nuna tamakkerlugu suliffeqarfiit, kulturilerisut, peqatigiiffiit, suliniaqatigiiffiit allarpassuillu alakkarneqarsinnaasarput sammisassaqartitsillutillu. Ukiut 15-it ingerlaneranni unnuk kulturisiorfimmi ingerlatsisarneq suli pitsanngoriartorpoq siammasinneraluttuinnarlunilu. Siullermik uagut nammineq nalunaarnikuuvugut ilaarusuppisi kajumissaaraluta attaveqaqattaarluta, taava massakkut imaalernikuuvoq. Ilaajugasut nammineq attavigaluta aamma qujanartaqaaq. Taavalu aamma nittartagaq ilikkaallugu nassiussisarput pisussanik nittartakkamiitikkusutaminnik. Unnuk kulturisiorfimmut tunngasoq sammiinnarlugu kulturikkut illorsuarmut Katuamut attaveqassaagut. Suleqaterput Dorthea Johansen aqaguagumut pilersaaruteqartunik nikorfaqateqarpoq. Dorthea, kiinat susoruna? Tassa pissusissamisuunngitsoq takusinnaavarsi, kisianni tassa siuligut taamatut kiinamikkut kakiortittarsimapput, tassa kulturitoqqatsinnut ilaavoq. Kisiannili aallartinnginnitsinni imaluunniit iluamik suli paasiniaannginnitsinni ilanngutassiaq Qaqortumi unnuk kulturisiornissamut piareersartut takulaariartigu. Højskole iluani atuaqatigiit aliortukkanik aliortuarput taavalu ilaminnik tammartoorlutik. Ujaasinerup ingerlanerani misigisaqattaalerput assigiinngitsunik. Aliortuaq. Sulisartut højskoliani ukiuunerani atuartut arfininngorpat unnuk kulturisiorfimmi takutitassaminnik qiiaminartumik filmiliussallutik aalajangersimapput. Højskole iluani iluaniittarnitsinni højskole ilua quleqqinarsinnaasutut aamma misigigatsigit. Aliikkusersuilaartarlutalu. Oqaluttuarineqartartut tusarneqarsimasut tamakkua aallaaviginerukannerpagut immaqa annerusumik. Oqaluttuarersinartumik filmiliornissatsinni. Qimaarsualerta. Aataallu filmilioqqaarneq ilungersunalaarsinnaasimavoq. Isumassarsiorniarsarigatta aamma oqaluttualaarniarsarigatta erleqinalaarpoq qanoq inuit ersitissanerlugit. Kiilerimiinnikuupput ersinartorujussuarmik tassani suliaqarput. Højskolemi torsuusarsuit tarrajuttut. Ikua qimaasoqassaaq. Qiiaminartumik filmiliorfigissallugit piukkunneqarsimapput. Assikkia immaqa højskole ersigineqartariarmat assikkia ersisaariniaannarluta. Qanormi? Sooruna højskole ersigineqartarsimagami? Assikkia oqaluttuartarama kaliputtartoq. Matuma kisianni eqqumiitsoq. Aappaluttumik qernertumillu qalipaateqarama quulertanartaaq. Qiiaminartumik filmiliaq arfininngorpat unnuk kulturisiorfimmi inuit qanoq tigussaneraat pissangassutigineqarpoq. Neriuppunga ersigerrassagaa aamma ersisaarisuuit ersinarnermik. Qanikkami? Oqassanngilanga maannakkut takusarumaarpaa nammineq. Filmilioqataasut filmiliorniarsaraatit ilaatigut qiiammeqattaarput. Taannartaa pissanganarpoq inuit isiginnaartitsininngaanniit qanoq tiguneqassanersoq. Filmi piareerpoq, torfak. Qiiamminartunik kulturitoqqatsinnut uterpugut. Nunatta Katersugaasiviani imatut kakiuisaqattaarniarput. Manu Miina, maani Katuami kakiuisaqattaarnianngilasi kisianni Nunatta Katersugaasiviani kakiuisaqattaarniarpusi. Sooruna, ukua qanoq isumaqaramik? Tassa nalunngilarput Qilakitsut, Qilakitsormiut taakkua arnat arfinillit. Taava tallimat kakiortinneqarsimapput nassaarineqaramik. Taamani taama misissorneqarami takusinnaavaat. Tassa taamaattoq arnat siuagut kakiortittarsimapput. Taava taanna malinniarsaralugu taamaattumik katersugaasivimmi. Sooruna taamatut qalipaarusuttusi? Nuannerunartillugu, taavalu aamma alutornarpallaaqimmat. Arfininngorpat unnuup sinnera Nunatta Katersugaasiviani susoqassava? Tassa assigiinngitsunik eqquiniarneqassaaq, taavalu aamma umimmat nuunneqarmata Christian Vibe filmiliaa takutinneqassaaq. Taavalu aamma plakatiliornikuuvugut Qilakitsut arnartaasa atisai tassa kuperlugit taava assilisinneqarsinnaapput inuit tassani. Qujanaq. Pisussarpassuit pissanganat soorunami aamma KNR-iminngaanniit unnuk kulturisiorfimmi peqataasaagut. Manna aallakaatitsivit Piggappaat aallakaatitsivia Ikaninnguamiittoq Radiormiullu assigiinngitsunik pisussanik nuannerunartorpassuarnik pilersaaruteqaratta. Tassa nalunaaqutaq unnukkut arfineq-marlunniit qulip tungaanut matut tamanut ammatikkumaarpagut. Kulturisiortinnatali aqagu taamaalippat aallakaatitseqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.